Moien a wëllkomm an der Backstage-Serie iwwer d'Kulisse vun den Diddelenger Kulturevenementer. Mäin Numm ass John Rech an ech si Booking Manager. D'Fête de la Musique ass ewell an der 23. Editioun. Mir waren déi éischt hei am Land, déi eng organiséiert hunn. Am Ufank war dat nach eng kleng Bühn op der Gemengeplaz mam Louis Bertignac als Headliner. An elo sinn dat iwwer eng Dose Bühnen queer duerch de Stadzentrum. Ganz houfreg si mer op eis Lëtzebuerger Zeen, un déi mer zu all Moment gegleeft hunn. Dat éischt Joer hate mer vläicht 1.800 Leit an an der Tëschenzäit sinn et der heiansdo schonn iwwer 15.000. Dofir brauch ee méi wéi ee Joer, ënner anerem fir d'Artisten ze verpflichten, also dat kënne scho gutt 18 Méint am Viraus sinn. Sou richteg geet et un direkt an der Nuecht nom Festival mat engem éischten Debriefing an dono fänke mer schonn un de logistesche Volet ze reegele mat der Reservatioun vum Material, vun der Plaz an esou weider. Spannend gëtt et dann am September, wa mer déi international Kënschtler buchen an dono kënnt, jo, déi zweet Phas vum technesche Volet an d'Promo. Déi zwee lescht Méint sinn natierlech dann am intensiivsten, well dann ass Endspurt an dann ass d'ganz Ekipp um Schweessen. Wa mer d'Kënschtler, d'Techniker, d'Gemengepersonal an d'Veräiner matzielen, da schaffen ongeféier 500 Leit op dësem Festival. Wat d'Virbereedung elo ugeet, do si mer knapps eng Handvoll. D'Selektioun vun de Gruppe verleeft no ville Krittären, woubäi natierlech d'Live-Qualitéit déi allerwichtegst ass. Och probéiere mer vill Ofwiesslung eranzebréngen an all Bün huet e bësschen seng eege Faarf, sou zum Beispill d'Why Not Bün, déi bekannt ass fir säin alternative Programm oder Youth Stage, wou d'Jugendhaus ganz jonk Gruppen erauswielt. Mir versichen natierlech och all Joers jonk europäesch Talenter anzebauen, wou mer fest dru gleewen, dass se eng grouss Karriär maachen. An duerno si mer natierlech och ganz frou, wa mer se als Frënn erëm eng Kéier kënnen zu Diddeleng begréissen. Fir eis ass all Kënschtler, dee matmécht, ee wichtegen Deel vum Festival. Ob dat eng lokal Grupp ass, op déi mer natierlech ganz houfreg sinn, oder eng Tête d'affiche oder vläicht och eng Entdeckung, wéi zum Beispill dëst Joer de Joris oder an der Vergaangenheet d'Puggy, de Frank Turner oder vill anerer. Ech mengen, et ass och déi Approche, déi de Succès vun eisem Festival ausmécht. Ok, dat war et fir dës Kéier. Mir gesinn eis an der nächster Editioun vun Ärem Backstage, an dat mat neien Infoen iwwert déi Diddelenger Kulturveranstaltungen.